Кояшлы Түркиянан сәлем достар. Бына шулай тигәнсе студент сақтарым да келіп етті. Әлі мен юғары оқу йортына кетіп барам. Һәм біләһегезме достар, бүгін мен һеҙгә бөтә уҡыу көнөн күрһәтәсәкмен. Ҡыҙыҡ буласаҡ тип уйлайым, шуға киттек. Сит илдә белем алыу минең иң күптәнге хыялым. Һәм ниһаят был хыял тормошҡа ашты. Мин Төркиянең баш ҡалаһында Анкарала белем алам. Әлегә төрек телен өйрәнәм. Иң зур маҡсатым башҡорт халҡын бөтә донъяға танытыу. Ona göre Башҡортлар кuvvetli ve savaşçı, hayvancılık yapan bir halk. Был минең корпусым. Әйдәгеҙ мин уның тураһында аҙаҡ-ҡараҡ һөйләсәкмен, сөнки мин әҙ генә һуңланым шикелле. Инде ошо класста беҙ төрек телен өйрәнәбеҙ. Әйткәндәй, минең бөтә классташтарым төрлө илдәрҙән. Бында Колумбиянан, Ирандан, Эфиопиянан, Үзбәкстандан, әйткәндәй, был минең классташым Сабина һәм Казахстандан классташым Сауле. Сәғәт 12, тимәк беҙҙә төшкө аш ваҡыты, ҙур тәнәфес 1 сәғәт бара. Ошо ваҡыт эсендә беҙ ашай алабыҙ, кампус буйлап йөрөй алабыҙ, ял итә алабыҙ. Мына мин ашап алдым, хәҙер инде кампус буйлап һеҙгә экскурсия күрһәтәм. Ошо ҙур яланда беҙ пикниктар эшләй алабыҙ, уйындар уйнай алабыҙ. Бында төрлө спорт тренажерҙары һәм минең артымда унда ҙур сәхнә һәм стадион. Бында студенттар өсөн ныҡ уңайлы төрлө кафелар бар, ашханалар бар. Һәм инде тәнәфес ваҡытында бында сәй ясай алабыҙ. Хәҙер инде мин һеҙгә иң яратҡан урынымды күрһәтәм. Ошо урында йөрөгәндә мин үҙемде Хогвартста йөрөгән һымаҡ тоям. Бында бик матур парк, ҡояш һәм фонтандар. Буш ваҡыттарымда мин шулай итеп ҡояш аҫтында ултырырға яратам, бында бик йылы. Инде быйыл мин факультетымда уҡымайым, сөнки мин төрөк телен өйрәнәм. Һәм инде төрөк телен өйрәнгәндә мин һәр ваҡытта башҡорт телен иҫтә тотам, сөнки башҡорт телен белгәндә төрөк теле бик еңел бирелә. Мәҫәлән, беҙ күп әйберҙәр тураһында һөйләгәндә беҙ лар, ләр суффикстарын ҡушабыҙ. Инде һорау биргәндә беҙ, мәҫәлән, бардыңмы, киттеңме тип һорайбыҙ һәм төрөк телендә лә шул уҡ. Был корпуста мин белем алам. Әйткәндәй, беҙҙең классыбыҙ 5-нче ҡатта урынлашҡан, ләкин ул Рәсәйҙә 6-нчы ҡатта булырға тейеш ине. Сөнки Төркиәлә ҡаттар һаны 0-дан башлана. Бына шундай ҡыҙыҡ әйбер һәм мин уҡырға киттем. Бына шундай уҡыу көнө булды бөгөн. Миңә бик оҡшаны. Һеҙгә лә оҡшағандыр тип ышанам. Анкара ҡалаһынан Рөстәм Тыңбәтов, Тау-Тау хәбәр өсөн.